Nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm tam sim no ces kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus los mus saib txog ib tsob tshuaj uas ib tsob tshuaj kws ua rau tib neeg ntiaj teb, cawm tau tib neeg ntiaj teb txoj kev nyuaj siab na yom. Ces lub sij hawm no ces nej xav paub tias kuv tsob tshuaj kuv yuav qhia peb txog hnub no yuav zoo li cas thiab li cas no ces nej kav tsij npaj saib kuv zaj clip video tias kuv zaj video no kom kawg es nej thiaj li paub txog qhov tseeb tias kuv tsob tshuaj no nws zoo li cas thiab yuav daws tau peb tib neeg ntiaj teb txoj kev nyuaj siab zoo li cas na. Daws tsuas cov tib neeg uas nyuaj nyuaj siab xwb os, cov kws tsis nyuaj siab ces kuj tsis daws tsis tau dab tsi hlo li na. Ces lub sij hawm no nej kav tsij npaj saib mus txog yav tom ntej. Ib tsoom saib na, sij hawm no ces kuv coj peb los qhia txog tus tshuaj no na, tus tshuaj kws nej pom ntawm no lawm ntag, tus kws lub ntsis liab liab no na, nws muaj ib tug tshuaj zoo no na, zoo li no ntag os. Nej saib nws zoo li no tab sis mas daws tau cov tib neeg kws nyuaj nyuaj siab txoj kev kom nws tsis txhob nyuaj siab kiag ib sim neej li lawm no na, es nws mus nyob kiag hauv qhov av lawm xwb no na. Tsob no ces txawm yog tsob tshuaj noj tuag no na, peb muab tias tshuaj noj tuag, tias lawv ib txhia tias muab hu tshuaj tuag no na yom. Ces lawv cov kws tib neeg uas nyuaj nyuaj siab es xav txog txoj kev tuag es yuav nrhiav txoj kev tuag ces lawv nyiam nyiam noj cov tshuaj no na. Ces nej txhua leej txhua tus tsis paub no los nej ho paub txog lawm ces nej txhob noj thiab na. Yus kuj tsis txhob mus noj cov tshuaj no thiab. Txawm yus tsis xav ua neej nyob lawm los ua tiag ua neej nyob kom mus tag rua yus sim neej. Txawm tsis ua lub neej tsis txawj sib hlub los ua tiag sib hlub kom mus tag yus ib sim neej thiab es tsis txhob kom txog hnub yus laus tuag xwb es tsis txhob mus noj cov tshuaj no txov zoj siab tuag ua ntej na. Ces tsob tshuaj no ces yog ib tsob tshuaj uas txiav txov tau tib neeg txoj sia tuag kiag lawm na. Tias leej twg noj muaj peb lub ntsis thiab uas zawm hlo ib ua nplooj no noj plaub peb plaub daim nplooj xwb mas nws cia li uas tag kiag txoj sia nyob rau ntiaj teb no li lawm no na ib tsoom saib na. Ces ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab, nej kuj tsis txhob mus coj lub siab hais tias yuav xav tias yuav mus noj nrhiav tshuaj no noj tuag thiab no na. Cov tshuaj no ces kuj yog ib co tshuaj noj tau tuag thiab yuav txov tau tib neeg txoj sia. Thaum kws yus nyuaj nyuaj siab ces yus xav tias yuav tuag kiag mus no ces yus muab ua tsis tau cas ces noj kiag tuag lawm ces tom qab no yus mam li xav, thaum yus noj tag ces yus mam xav txog hais tias yus tsis xav tuag lawm thiab no ces yus yuav tsis muaj leej twg cawm tau yus txoj sia li na. Yog tias yus qhuav noj kiag ntshe muaj peb plaub caug feeb ntawd xwb ces ntshe tseem yuav cawm tau thiab, ho tias yus noj kiag los ib ob nas this lawm ces thaum tshuaj huam tuaj ces yus yeej khaws tuag xwb tsis muaj leej twg yuav cawm tau yus txoj sia kiag li lawm na. Ces lub sij hawm no no ces nej kav tsij os saib tsob tshuaj no zoo na, saib tsob tshuaj no zoo es saib hauv hauv paus mus txog tsua ntsis es tsis txhob mus xyaum noj cov tshuaj no na. Cov tshuaj no mas noj ces yeej khaws tuag li lawm xwb ntag no na. Nyob ntawm tej no chaw no ces muaj ntau ntau li thiab ntag na. Peb ib tsoom Hmoob los peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob thoob qab ntuj ces tau pom thiab tau paub cov tshuaj no lawm no los ho txhob noj thiab. Txawm ho raug kev nyuaj nyuaj siab es ho tsis xav ua neej nyob lawm no los ho mus thov cov xib fwb thiab cov txwj laug los hais tias cov tij laug, cov phauj, cov hlob lawv ho tuaj qhuab ntuas yus neej kom yus muaj lub siab ua mus ntev xwb na. Ces lub sij hawm kuv tsuas los tham thiab los hais qhia no rau peb txhua txhua tus xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv mus yav tom ntej thiab ua tsaug thiab nyob zoo nej na.